kuima poyera nkunena kuti ndili pano, nadya za ndani, ngati amene ndamdyapo kanthu anditsutse, ambiri akhoza kukhala ozolika. Nkutenganso mafumu ena amene mchilungamo alibe sangathe kunena zimenezi. Tamvetserani, chimene chikufunika ku dziko lapansi pamene inu mukulowa ufumu ndiye munthu wokhulupirika. Amene munthu amene akhoza kusiyanitsa pakati pa zake ndi za ena, chifukwa ndi nthawi imene munthuyo watenga mphamvu ndi udindo. Nthawi zambiri anthu ambiri amati akatenga mphamvu amayambanso kunyada, kudzikuza, kudzitenga anga kuti akhoza kukhala munthu payekha. Ayi, zosatero. Munthu wina aliyense afunika adziwe Mulungu adamusankha kuti iye akhalenso otsogolera wena. Okondedwa, munthu wamphamvu akhala wokakala moyo, woyipa mtima ngati linya, anthu amavutika. Malemba anenetsa kunena kuti munthu wabwino woopa Yehova akati akutumikira, akutsogolera anthu mderalo, amapeza mtendere, koma woyipa akamatsogolera anthu amakhala kupyerera ngati chipere. Inu amene mukulowa ufumu lero, udindo umene Yehova wakupatsani udzafunikanso kuopa Mbuye, kudzafunikanso kudzichepesa. Musadzione nokha ufunikira, popeza munthu sakhala payekha. Chichewa chitero, ngakhale munthu akhala mphamvu bwanji, sungadzifinye wekha chitupere kumusana, udzafunika wina akuthandiza. Chinthu china ukunena kunena kuti Samueli akuonetsa kuti anali ndi mtima wachikondi kwa anthu. Baibulo likuti adafika potchalenja: sindadye za munthu, sindalande za munthu. Acheperenji anthu amene amati akakhala kake kakuti athandize pena nkumalingalira konso za enawo. Nkhani ya makuponi yakhala ikuvuta chifukwa ambiri ngadyera zedi. Chichewa chitero kuti kudya kamwana nkuyasama. Kuti wamayasama zizonse nkanakalikoseko? Ayi, zimafunika kukhala munthu wachikondi, kukhala munthu amene ukhoza kudziwa ndine wamkulu, ndiyambire anawa. Anthu adzikondwera ndi utsogoleri wako. Ameni. Mudera lililonse anthu akamakondwera ndi utsogoleri wako, munthu kukupanga support kumakhala kosavuta, koma ukamawafinya angakologere anthuwo, tsiku lina amadzakwiya, ndipo anthu akayima mtima amachita zosalikulu. Kamundimva kondedwa? Ndi mmene moyo umayendera.